TMTV. Армия ул мәктәп булса, ЭВДВ институт. Һәм бездә бүген шул институтны беренче курсыннан алып, соңгы курсына кадәр узган Татарстанның, Башкортстанның халык артисты, яраткан җырчыбыз, мега йолдызыбыз, Башкортстан кунагы Айдар Галимов. Айдар абый, сәлем. Сәлем, сәлем, сәлем. Шын күңелдән менә шатбыз сине үз безнең ашмасында күрергә инде. Бу безнең генә түгел, бу бик күп Татмустова телеканалының караучыларының караучы бирәктә хатын-кызларны дип әйтергә кирәк. Күптәнге хыялы Айдар Галимовны безнең студиядә күрү. Бик күп хатлар килде. Нишләп Айдар Галимовны чакырмыйсыз? Нишләп килмәй ул дип менә. Менә җәмәгать сезнең һәм безнең хыялыбыз шынга ашты. Айдар Галимов бүген бездә. Я. Саумысыз. Саумысыз. Булат, саумысыз. Телевизор караучылар. Әгәр дә сораулар булган икән, теге хатта ни килмәй ул дип, аның сәбәбен барса да белеп әйтмиләр ди. Ни өчен мин килмәдем? Моңа тиклем. Ни өчен икән? Ну, дөресен әйе, дөресен ашыққан ашып әйтіп, аны менің достларым біле, аны менің ғайламда білелер, аны менің яқын туғанларым біле. Мен бик нық тігі... Кәмілі ашырға яратам? Бик яратам, әйе, бик яратам. Ләкин? Ләкин бик нық тігі ұстайтып пішірге, мұна тіклім үйренірге мүмкіншілік болмады. Мұна нихайат ол мүмкіншілік туды. Бітіне пішірге негіз жоқ ма? Ну, өзің аңлайсың бейтін, тегі институтлар турында сөйләдің бейтін. Мен бейтін, тегі армия бір институт болса, аңа теклім әлі бірнеше оқу үрті беттім. Онда енді сөзде, онда біз тегі бірәңгі... Ши тартқан болды. Әй, жарит етіп күшінәдір еге бет. Ну, яичница... Әй, әйбәт етіп, шей нитә білән, заварит етә білән. Түрлі үләндер білән. Түрлі үләндер білән де білән. Әмін, ниндер бигрәк тә балыкка килгәндә, бигрәк тә ашарга әзерләүгә килгәндә, дөрес әйткәндә, бу минем бер кимчелекләрнең берсе дип уйлыйм. Шуны мин чын күңелдән сезнең алда бүген уртаклашам, шушы кимчелегем белән. Ну, шушы яшемә җитеп, беренче тапкыр менә шундый калпак киеп, берет түгел, ә калпак, әзрәк беретка шатырга тырыштым. Мин аны шуның белән әзрәк тынычланам. На үйрәнергә килдем. Үйрәтергә түгел, үйрәнергә. Сезнең тапшыруда үйрәнергә. Сезнең тапшыруда. Айдар абый беренче тапкыр безнең тапшыруыбызда. Айта булай эшли гәле. Балык гомен инде аны әлләнсә эшлисе дә юк. Аны тигә тызлап мишкә азатсаң, яисә табада кыздырсаң, әле азат. Ну, шулай да бер ни кадәр без аңа калорит истәрбез. Нәсәдер эшләрбез һәм 1-2 миннән бик җиңел һәм бик җайлы һәм бик кызыклы рецепт. Алайса мин өйрәтүче рольдә. Җиңелрәк җайлырак. Җиңелрәк, бик тиз әзерләнә торган булса. Ким булса. Бүләк белән килгән сәйдер абый күреп торам. Ну, минем белүемчә сездә традиция һәр кем килгән кеше бүләк белән килә. Дөрес түгел инде, беренче килгән җиргә гомумән бүләк белән килергә кирәк дип әйтәләр. Менә беренче тапкыр килүем бәлки соңгысы булмас кем белә. Дөресен әйтәм, күп җирләргә шушы тапшыру, ашарга пешерү тапшыруына чакырган чаклар булды. Һәр вакыт ризасызлыгын белдердем, гафу итәм алар алдында. Менә сез инде ничектер белмим, ничек чакырдыгыз. Айдар абый эләктереп алдык бүген. Әй, эләктереп алдыгыз. Һәм әйтәм бит, форматын үзгәрттек бераз. Өйрәнергә килдем. Ну, бүләк белән килдем. Барыбер бүләк дип инде кичкенә бүләгемне зур итеп кабул итсәгез иде. Бу юбилей эксклюзив концерты. Чынлап та ул бердән узган ел булды. Күнін де өткәрдім, бір юбилей бетін күнді өткәріп болмай. Ну, өткәрсің де болар, ел бойына да үйірге болар еді. Мен олай ішләмәдім. Күнін де өткәрдім шушын концерт. Бір тапқырғына. Хәм шушында болған концертін, эксклюзив концертін, мына шушы DVD вариантын шығардық біз. Бергәләп. Алайса бит кешеләр теге миңа 30 диләр дә китәләр шул концерт белән. Бер 40 кат диләр. 40 кат җирәп чыгалар миңа 30 диләр. Менә бер тапкыр. Эксклюзив, рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Шуннан инде шушы юбилейга шулай шушындай проспект, журнал проспект чыгарган ек. Шулай кызыклы булыр дип уйлыйм мен калса. Төрле елларда минем турда төрле басмаларда язылган интервьюлар җыелган монда. Кызыклары да бар. Нык кызыклары да бар. Кызык булмаганнары юк. Үтә кызыклары да. Шанасы килә. Менә Айдар абый, бик зур рәхмәт, яма, бик зур рәхмәт. Бу әлеге истәлекле бүләкләр безнең музейебездә күренекле урын алырлар дип ышанып калабыз. Димәк, тапшыруыбызны башлыйбыз. Я, Айдар абый, сез инде бик күп югары уку йортлары, гомумән уку йортлары тәмамлаган кеше. Нәкъ күп укыдым мин. ВДВ институтын узган кеше. Хәзер, димәк, аш су бүлмәсендәге беренче дәресебезне башлыйбыз. Безнең мәктәп Аш-су мәктәбен. Бисмиллан әйтеп. Бисмиллан әйтеп. Я, Айдар абый, беренче дәрес башланам. Мин сезгә бик җайлы эш кушам.
Бұл жайлы. Аплисун білен лимон. Мәне бұларын ексінде қазір мотор етіп тегіз икеліншкен кесіп көрек. Кесі кіз ашында қалдырғыз әм. Хәм күбірек сүйдер әкерек. Мені қазір нәседер үшілер мен мұнда? Үшілегенше сауытында алып тұйық әлі біз. Айдар абе, біздің мет әлі тапшырымыздың генерал спонсоры бар. Мәне сіздің кеше туған кінегіз болабызды. Шен көмірлен қатлайбыз. Рахмет. Сәкен бұл таба сізге төгелеліге. Жүгін бейін. Сізден 8-ші март жетеші әгені. Қатыны қызға, өмен қызлары қызға міне деген бөлеклер. Тапшырымыздың спонсоры, генерал спонсоры Кукмара Металл Сауыт Саба Заводы ашық акционерлік жәмбейті. Кукмара Сауда маркасы ол уақыт білен сыналған Сауыт Саба. Мен бек яхшы білем. Германия технологиясы бойынша өзімізде Ресейде жетіштеді. Хәм онлайн үшін әлгі замаша Сауыт Сабаны сіз жемәғат интернет кебет ашада аларға мүмкінсіз. Хәм енді ұнытмағыз, Кукмарада бар фирменді кебетлері Қозанда, олар икеу, Павлюхин Урама 114 адресі бойынша орнашқан. Хәм де енді Рихард Зорге 11Б адресі бойынша орнашқан. Горки Парк Сауда өзегінің бірінші қотында. Мені бұл табалар, бұлар ғана түгілі, онда кәш түрілдер, онда түрлі-түрлі Сауыт Сабалар, ейсен кетерлік. Бұлар шоша теманы дәуім етеді, менің құлқмаралары бөлек еткендері бар еді бұл шоша серияларын. Аны менің пташым зілер бік яратты. Мүмкен болса, ниндилері бар менде екен, ниндилері жоқ екен, барлап нетірбіз әлі. Ярарсыз, барлап әлі әміз, анасын кейін жіберіп, сізге тамыр әлі партия. Бұлек бере башасағыз, мұна шыны бергізді бейтірлік болсын. Ярар, ярар, болды. Шалтырат шы балырбыз қазір, реклама уақытында. Я, демек, айын ғой, ішкәк керек, ішкәк керек, ікі мотор соғышыға шақсам, әліге керек тұл. Айдар абай, 23 февраль, ватанның сақлаушылар күні, сіздің туған күнігіз. Сіз өзігіз қызмет еткен, біздің эстрада қазір енді мені қызмет етушілер саны білім, бармақ біліңдер сонарлық тұр, шын апта. Шылай бейді, кімдір анда флотта, кімдір қоядыр дейірсің, сіздің ВДВ, бірінші сұрау. Жүк анда кіл білікті сіз ғымен, не үшін ВДВ, өзігіз сайладығыз мы, тілеп бардығыз мы, біліп бардығыз мы, Қай барасы қызыны? Бұл уақытта бейт әлі афған уақытлар әлі? Афғанстанда соғыз бітмеген уақыт? Біздің әкенде Язмыш деген Язмышқа мен бекі шанам. Жанатта ендір қиялар бар бейді енді. Менім шындай ойым бар еді. Шол ойым Құдайда қалай ешкендір деп айтсак тәдіріз болар. Мен қатта военный комиссариатта бейдіні өтесің. Медкомиссия өтесің. Егіліп түшіп, қолын сындырған ем. Ол ағытта шоқ қатылы строгей ат бар енді әйтек беректі ВДВ-ға. Андайын переломларына бүтінде алмайлар еп. Мен шол переломына яшырып қалдырдым, аның бар екенін әйтмеске тұрыштым. Әгерді әйтен болсам, алмасылар еді. Ол патоп қалек меше, е башқа жерге ап кетірлер еді. Мен ашылай тұрып, шошы елға, шошы ғасқарларға әліктім. Тәйбек тұнышы уақытлар түгілейді, бұл әлі 86-шы еллар. Мен біраз сұңырақ кеттім, жүнке техникумда тамамылысы бар еді. Уфавта транспорт техникумына тамам бұлап түлгірмеше алып кеттілер. Хатта менім үшін, менім дипломына, менім болашақ тұрмыш ептәшім зиле кіріп алды. Диплом алғамызсаңыз, бәлкім сіз бетінде башқа авторотаға әліктен бұлырызына кім біледі? Авторота дегенден, мұна авторота деп әйтем, мұна біздің учебкадан учебка бітуге көрші авторотын Афганға алып кеттілер, бізіні Прибалтикада қалдырдылар. Мұна шындай тарих бар. Бәхіп ішіраға? Бәхіп деген біз ол уақытта, білесім, біз қатта Афганға кетуіне зұрырақ бәхіп деп өледірек, қатта заявлене алғасадырек, нендей заман бұлғандыру, нендей біз бұлғанбыз. Мұна ашанасым, көп совет жігітлері әлі күнде мені қарайлардыр экранына, һәм шуны испатларлар. Құпілер біз қатта заявілен язған күшілер шырақлар бар еді. Біз мені нақ Афғанға жіберіміз деп көзіңіз кетіріз. Идеология, мұна? Идеология, патриотизм. Күшілі болған? Шулай шанапты. Әйде, Айдар абай. Башта апельсин? Иксінде жары, иншекте жары. Йоғайда башта апельсин. Айда башта апельсин білен, башта апельсин білен. Бұқылдар білем етінде сен бұды-бұда кірпіштер отқансындар, бұлғандыр бейті. Кірпіштер аңсы енді көбірек аңсы пропаганды мен өлейм. Бұтылдар кірпіштер мен яратым үшінде. Шында селелер білем. Өлейлер ВДВ болғаша, біз әртін ол башы білен кірпіштер. Сенадар әйгәт еш. Но аңсы показательный выступление. Аның үшін спорт роталар барған үшін. Әйде, бұл маринад. Фонтаннар білен. Ол бізіні бізәме деп ойлеймін. Хәм мен шошын мүмкіншіліктен пайдаланып шында айтыр едім. Егітлер, коллегалар, ВДВшниклар, әйдегіз фонтаннар тұрында біз әзірек ұнтып болмас енді ол.
ол бізді бейзәме, шол фонтанларға ашыққан жегетлерге, әзірек қойағыт, ересінші ақыл үйретірек керек деп деген керек келді мен. Лимонлы апельсин үшінде балық ошақ, мектемі көрсе қойдар. Ну, көріп қой. Десант турыға қабыл ету традициясы бар ма неде болса? Құбетінде бар. Қойадыр анда мен білем моряклар анда, тұзлы су ішелер, десантлар неше кешін? Чек мұна қабыл өте деп енді баштау өте күні өтер үшін, шынапта білесің, башта даже мұна қалпақ тұрына сөйлемді, беретіні де башта өте кедәлі кедірмейлер еді. Әлі үш самолеттен кісті. Лайықлы түгіл. Үш тапыр самолеттен секірмейші, сен әлі берет кию, әлі түгі берет кию, бақытына әй ершәлмейсің. Шоңа көрі, бізді мәселен шолай еді. Түрлі дивизияларады, түрлі шәсілерді бәлкей түрлі шәдір. Біз мәселен, нанашыл үш тапыр самолеттен секіргенден соңына берет тапшырдылар бізді. Әлі заған етер, насы десантшылар секіргенде беретіні, яңында қойынына тұрып секірелер де. Ну, ансы шылай ұқынайдайын. Мәселен, башта ол қасқылар бар еді, ансы түрлі нәрселер. Учепкаларда бұларға мағжыт. Ну, мен шын айтам, тегіз парашютта секіру деп айтылар да, парашютта секіруіні жеңілгіне деп, тегіз спортсменнар, нелер. Ну, біз бейт тулы экипировка біле секіре тұрған еқ. Ана шынсын ұмытпаса керек. Автомат та шында. Жеті апыр секіру дегіз? Мен... Бар мұ соны? Армияда 32 апыр. Ойса газетлерді түрлі шығанлар түрлі жазылған? Мен өлем енді соңынан ұлқатылып тұрмайдыр да енді. Ну, менім өзім армияда 32 апыр секірдім шыл байы-бой прыжокларды бәйті енді автомат білі, әрді білін, бүтін экипировка білін. Армиядан соң тағын бір тапыр секірге тұр келді, біргіне тапыр. Біргіне? Мен көбірек деді бұна. Мұшылай, дұрысын айтаймын, мен әзірек не удашынырақ айтып секірдім. Армияда 32 тапыр удашын айтып секірдім. Армиядан соң бір тапыр секірдім, әм жил шуғарлығын айтып, ну, анда сәріптілер көп енді. Не білен бәрілдім, мұна жол секірді, не білен бәрілдім де. Шынан ойлағым, менім ол уақытта екі қызым бар еді. Армияда бет жоқ еді балалар әлі. Шошы екі қызым болғаш, мен айтам, не үшін мен әлі бұлай қаман секіріп үйрейм екен? Балаларына әлі ояққа бастырасы бар деп, қызларына деп, шынды ой білән, мен шынды біле таманларға болдым, әліге. Айдар абай, бұл балық әзір дейерді. Бұл жа әзір. Бұл әзір әмәсін жеңіл, Айдар абай, бірінші рецепт. Исте қалды ма? Ха, исте қалды. Біз мұны қазір қадемікке қоялық, сұлықты шығаймы, ол маринадлансын. Я, Айдар абай, бірінші рецепт нейінде сіз тоғандыш. Қазір нешілі біз аны қазір біраз маринадлары ішін өсін кәш, болыққа сын кәш. Солай бұрат ішінде ол керек. Әйе біз фольгаға саламыз да, фольгасына қабаттанан әбір апельсин үстіне қойып, апельсинлі балықлар, бір тәмірі болып. Сүкін бір өзі де отыған мойлы балық, амында апельсин білен үзіне көрі бір тәм берешек, Алла бесәлі бәдіп. Екінші балыққа кірішеміз. Айдар абай, мен бұл балықны қазір түрлі есептерге, әліштерге бөлемеймін мен? Тегіз әліштерге. Сіздің үш, мен бұл суғанны үйретем бетінде. Сіз суғанны, мен бұлай кеге кесесі де башта. Айы. Башта шылай, шал. Айы. Тегіз екі кесекке. Айы. Анасын қар бір ярдысын шөйтіп. Хал. Хал. Тұрап шығам егіт. Хал. Мен оны қатты есет бұлса да жары. Үрірек бұлса да жары. Уақ етіп керек тұлыр. Маңашылды ма? Маңашылды. Ярым тұварек болай енді бұл. Әмей бұл балықны қа. Бірінші әлішке кесем де. Шылай біз аннан бейк яқшы бір қай рецепт әсіріп. Айдар абай, туған кінегіз. Мені туған кінегіз болды. Нені бүлеклер берелеріндер бұзған елінді бәлкім. Мен білем, қатта сенің әлі қызығызының тұйына да мен ұқыған емонда. Сарықлар бергенлер, түрі қазылар жібергенлер анда. Соғаның құрағанда елі-елі сөймесем ерар енді бөлемердіңді. Ең неше қылса Айдар абай. Нәселер бөлек еткенлері бар, істеп қалатырған? Бөлеклердің түрлісі болды. Тай бергенлері болды мүттірі. Тай енді мен... Гүлбейлерді башқұрстанды? Тегі бір конюшне метрге болар енді қазір. Ұлтайлардан? Түрлі райондарда ешкіна башмақлар бере тұрғанлары, оларыны да жиеп етіп бұлмады шекілі тұрмыш іптәжім зілегіл әйті. Қоясың ол теге еліні бергенлері, бұйылыны бергенлері, башмақларды. Қойдай деген сұрауларда болды. Әбілай, нендей бөлеклер? Истәлікілі бөлек, ну, мәселен, бұйыл Мәскеуден достларым келділер. Муса Жәлелінің қызы. Жолпан Жәлел қызы бұла бетінде. Оның тарапынан шондай рахмет хаты һәм медаль жіберілген. Мына шуны мен бик нык көңіліме яқын болды. Бұл тарихи нәрсе ғой. Бөлеклер көп енді ол. Бөлеклер теге қызықлы. Анда бәлкім ярар ансаңша атлар анда, қазылар, тәкәләр. Бәлкім бір әртегі ташбақа бөлек еткен әрі кенгуру, анда кенгірі қояндар алып келіп. Тапшырғандар, шетелден нәсәдер жіберіп жібергендер. Шетелге бекер шығасын. Шетелден ташбақалар білен беріп тұрмадылар, доллар білен әбетілі. Ансай бәт, мұна ансай бәт, долларлар білен әбетілі. Шетел дегенде мұна сұңғы араларда, бәлкім ұзған жейде... Бұлай ятсарай ма? Айдар абай, бек яқшы. Сізіне пішікшілер гильдісіне қабылдың.
Ну там брать имтихан брать. А я ларса. Кое бардакас, кое булдакас. Я сидельлер. Сидельга бару бля брать, когда обтрат был масса. Эй, разве блендер был мне? Разве блендер? Максат брать его, чего же я сол я на гляд. Был мне нехает, бринчи тап, ну нехает тебе там инде. На Сабантуй, Сабантуй ларби купил для этого карлевинде. Татарстан. Сан-Франциско да булдакас, Финляндия да булганс бар. Вашингтонда болған бар, Вашингтон, Лондонда болған бар, Түркия, Түркия әйі. Жаңарда түгіл, Сабантуй мені қиметлірек. Сабантуйға мені Испанияда, бірінші тапыр тарихта, бірінші тапыр Испанияда Сабантуй өткерілді, анында енді Татарстан. Татарлар бар маңында? Хәм татарларын іздеп таптық енді. Олар бар, олар да бізін іздеп тапты. Мен нәрсеге қатерге түсірдім, мұна Испанияда балық, ну, аңызыз, ол деңгіз бойындағы ел, әм жонда бек тәмлі-тәмлі балық ризықлары әзірледілер. Мен де жонда қорап тұрған шақлар болды. Әм, анда жонсы рәғат бек тігі яқшы сифатлы балықларын жонда алып, жонда әзірлеп біла. Шол, мұна тұтып берлігінде. Ну, ол қатта кепетті де жонда деңгізді көп не сақланған тігі, деп әйтмекші болан. Жол істе қалған. Айдар абай. Балық боларақ айтам мен бұл сөздерін. Сон менде балық мен. Елдізілік бойынша балықлар, екі балық, екі балық әзірмейді. Білесің мұн, Мұса Жәлел деп айттым ет, біздің бүйік Мұса Жәлел де февральда туған. Біздің қама бойыз да февральда туған. Менім әнием де, әтеем де февральда туған. Болат сен де февральда туған. Шуғатлы өңілге яқын. Әйткен балалар Ну, ол біздің үшілер. Ижады кішілер туғанлар енді. Ижады кішілер туған мәр жол февраль айында десім керек ассызықлар. Айдар абай, енді қазір рекламаға кетер уақыт жетті. Аңарша ұңғыт бозым. Айдар абай, сізге, әмінде біздің телевизион тамашашыларымызға. Мені бұл кетчуп білен майонезіні қазір. Боты біздан бүшіріп насала бізді. Мені бұл кесеклерін шында мона бізді. Арасына суған тізе бізді, фольгаға қойып, шалт түрінді. Менім суғандарына. Еміне шо суғандарына, ораларына суғандар қойып, қырайларына суғандар қойып, бік шәп болаша. Шәп болаша. Шында үшілейбіз біз қазір жемаға директамы уақытында, мен қазір сіміні көріп үлгірмә сіздер едеп, әсіз бұ уақытта бек матур, хәм бек файдалы, хәм бек тәмлі реклама қарағыз. Татмус ТВ телеканалында тәмлі күреш дөвам етеді. Бізде қонақта бүгін Айдар Ғалибов. Ең ұста пішікші болашақ кіші ол. Біздің тапшыруымыздан соң үйретіп жібереміз. Зиля ханым қойтқаш рәхәтлендіріп, мына бүгінгі рецептларына пішірте алашақсыз. Алла берсе деп айтып келемін. Зиля әлі мені оңлар, мына достар қазір айтып жатса, давай тігі. Айдар тігі балаңына. Тігі балаңына ұштап бер деп берігет. Үшіліп берге тұры келесек? Тұры келесек, тұры келесек, шыма үйретеміз. Қатырда қалады. Айдар абай, демек, мен ол балықлар енді әзір дейердік, жаман біз көтеп істіге. Кетчупладық, бір балықны әлішілерге тұрадық біз, арасына суған қойдық. Шабит, аны ісін жапмайбыз, әмір әмірсін ісіне қазір. Өз құлларыңыз білен әйе туралған апельсиндар түсіп шығасыз. Мен пішірдім деген ісіні көрсін. Халқыңыздың бір сөзі әтшіктердегі ашыған білмей, тұраған біле деген бір тұр келе, ебет. Мына жол торы-торығына үйренесің. Аш бүлмесіне кірсең білесің. Ошақына үйренің бұлмайшы. Торы-торы. Айдар абай, мен сіздің тұрда бірінші қызықлы фактылар білем. Нендей екен алай? Мен білем. Дұрыс екен алар, ең екен деп еме. Біріншіден әйтек, сіз біргіне социалдарда тіркелмеген. Дилер. Нешеп тұр мұна. Бар анда группа сенің бар білем. Фан группа бар анса сөздер. Әкін сіз өзігіз мұна кіріп, Айдарын сөздер жазып. Шайдан. Бигеректерде мотор болды Айдар абай, байттырып. Байттырып, хатта Артур Марадуетнің Маратында тізгені жоғы е. Оларын ештіп білем бейк. Бейк ұстажы кет. Әзір лебелер деп. Бұлды. Хатыр әбізі. Міне, социал шелтер. Қазір ең популяр білген Инстаграм. Йоқ, көптен төгіл Инстаграмда да біз енді баруға келдік. Әлігі баяғы біз деп әйтем, аны мен алып бармайым, аны администратор қызлар алып баралар. Мен көрдім аны, шылмайды онда. Айы, но... Оны ұғыз біленді онда. Бүтінлі социал чертерде йоқ деп әйте алмайым енді мен. Мен өзім алып бармайым тұрында сөз бара. Мына тұтып Инстаграмда қадір мен ошырап жүрге үйренем деп, өзімді түшіріп Инстаграмға қойу яқылату білмейм. Білмейм. Тұрмышының мұна бұяғында яшыға яратамын, тұяғына кіріп кетесі келмейді. Нәрседер ол, мен ескерек фармация кішісі мекен енді әлі. Кера майалай болар, Айдар абай, жоқ. Бисмилен әйде бізді, затамыз? Затамыз. 15 минут, бұл біздің күшіп шығашақ. Айдар абай, енді бейт, заман әбілен бірге ояғатларға керек, ә? Керек тұрда бейт енді, мұна бара бір бейт, көңіл қабыл еткен әйбірлер бұла, көңіл бей қабыл етмеген әйбірлер бұла. Шуңа әлі әлім қаманда кіріп кете алмадым әлі Инстаграмға. Кірсем шыға алмам деп қорқам. Шулай ол. Мәне елтен оянасың, кіріп кетесің Инстаграмға батысадына. Әй, мәне бейді.
шыққанда енді тішкі ұш жеткен болады. Мына көз алған. Мен мына онда кіріп кетпеймін. Мен өзімнен бек бақытты кіші деп санаймын. Мына жауап шол. Бәлкім керек әтуі, бәлкім уақытта жетмейді. Кесім бейтәлі... Бәлкім соң дұрын қадыр еді. Йоқ, соң дұрын қадыр еді. Ансы бір қашында соң дұрын. Депутаты? Енді неше айылар? Дұрт? Құрығына айыл, ең, дұрт күн әтігір. Мен аңа теклім енді болған едім. Бір ярты, ну, сазыф деп аталап едім. Ярты сазыф болған едім аңа теклім. Қазір мұнан бұл екінші тұған бір сазыф. Енді тұлысынша деп әйтірлік өтіп бара. Шоңа көрі арығына бір 7-8 ел енді қазір мен депутат болып үйрелерімі. Мына ошарға үйренер, ошарға тіпшіге үйренелмейше үйрген үйренің себебі шулай оқ, чүнкі депутатлық үші бік көп уақытына жәліп еті. Бік көп юллар өтірге тұрды. Концерт үші де бара керек. Депутатлық үшілерін ал бара керек. Депутатлар айтмейдер мүсі анда? Қара, сен әлі концерттар ашып кеттің, жиылышта көрінмесең деп. Әйтәлі, жиылышта Анан аңдайларды деп өлейм, өтегі залдағына отырға тештіру бетін депутат, ол халық өлен бірге болар әкілі. Сіз бетін яқындырам ұл яқтан, өмін әр, бетін проблемаларыны біләсіз, сізге әкші келесілерген бірі концертта. Сүйлейлер. Сүйлейлер, кірелер. Қазарған ебеш, мәне біздің ауылда шулай еді, біздің районда шулай, автобус ермен нетмей, тігілі фәлән юллары шулай деп келіп әйтелер мі? Кімге әдір приемнар өткәрі үшін шул районларға, шул халық ерінна бара керек. Әмеңе барып тұрасыда яқы приемны шул гастролер ұқытындағы өткерген ұқытында. Ба, мәне Икмәкіні берсәгіз, бұзаңды білесің үшін сазы? Хәбір рецепт ерәті. Икмәкіні ғадатта нешілер енді? Мен өзіндің, мен өзіндің нәбу батонынан, мен ең яратқан рецептім. Мен аны қардайым өзім шырыға яратам, өзім негедір. Хәтті... Тоған бір әрсе үйренеміз, мен яратам ең жеңілі мен емірқаны сұтасында, боғатасында. Өзімен қалып тілімдерге кетебізді. Майда біраз мұна екеуін қыздырып алабызды. Біздің тағымет балық, үшінші балық табар әлі бүгін. Үшінші деп енді түрі бойынша екінші олар әлбетті. Үшінші емізді қады. Сен, мен, тіге екі балық, мұна үшінші. Үшінші балық. Шу, мұнда май білен тәмлігіне атыланмай тұр. Енді бұл тәмлі үсілі бішіне май білен. Сылап. Май қойып, помидор қойып, мұна деген тостерлар ясыпызда қыздырып алып, істіне біраз ғана май сылап, балық қойып, помидор қойып, мұна деген қабындық болашақ. Шоның үшіне қаламыз. Бұлғаш, бұлғаш, қойтқаш, қойтқаш, енді бір 2-3 рецепт білем қойтыра керек бұл қала. Мені достар жиге әшеклер қар, мені кухняға жевер әшеклер. Айдар абай, турау үшкі сіздікі, еме? Сөйлештік. Апельсиндарын шетке қойсағызда бұл әнәтімді. Шетке қойсағызда бұл әнәтімді. Бісмилләйдім. Бісмилләйдім. Таныр үшкі. Хам тағын қызықлы фактлар дөмете. Айдар Ғалимовның имзасы, автографы Юрий Гагаринді қана ақшаған дейді. Мен аны текшіріп қарадым. Мен аны таптым қатты. Шоған болды жөнті. Әзгіне бар. Көрсетейін мі? Мен мен мұна бұл тулайын бір файл емі? Мен Гагаринді қы деген. Мен Айдар Ғалимовның қы. Мен шоған бейді. Шоған достар, шоған. Бала шоқтан қатырда қалған бұл имза. Мен Айдар Ғалимовның қы? Айы. Мен Гагаринді қы. Дүрісің мен айтайын мі? Менің ең башта бүтінлей Гагаринді қына ұшағаны әлі ол. Тегі қоя-қоя әлі тегі еллар өте-өте мұнамал әйбірлер келіп шыға башлады. Ашыға-ашыға. Ең башта Гагаринді қы бүтінлей ұшағаны. Мұна олдаш мен бейді, олдаш мен бейді мен. Жанарды концертларында да сөйлеп беремін. Мен айтыңыз әлі, бұл тұрыда. Айы, мен концертларында айтқаным бар, бала шақтан Касманов бұл Рахайландық біз барыбызда. Айы, шыннан әр бір юртта дейерлік ауыл юртларында Юрий Алексеевич Гагаринның, майор Гагаринның портреті тұра тұрған еді. Әлбәт. Әр портретті шушы имза тұра тұрған еді. Шуңа да мен енді ойлайым, айтам бет, район өзегіне барған біздерді, байдадыр айтқандардыр, мұнар шорында имзаңды қой дегендердір. Ол ақытта бет бүт бары бізді әзірті өгіл, ненде имзаны көргенсің, шуыны тұтқамызда қойғамыздарды біл. Мен мұна тұттым да, Гагаринді шында қойғанмын да, шуынан башылап менің имзам мұна шылай дәуам етті шүкінгі әтеклім. Шуынан көрі әшінат та ұшаған. Шуынан ойлап қарасаң, фамилияларда ұшаған енді, айтам бет. Бек тыйнақылық болды бұл, бек скромны болды бұл, әлбетті. Ну, әлі тарих мұның бірін әттім аламын, жәмәғат. Ярар Гагарин деп қиялданған анда, ярар космос деп еме, космонавт. Сұң ике қызымнан сұң ұлы да бейді 12 апрель күнді туған. Мұна мұның шық тұры кеттер алдығыз, әлі шылай кеттеріп айдар абай. Мұна мұны білмеймінді мұна. Үзімді қайран қалам, мұна мұны сүйінді Балағыз да космонавтикада түгіл бетінде музыкантлар. Ойлап қарасын, әш олайда, мұна
нәқ Гагариннің космосқа ұшқанына 44 ел өткеннен соң 12 апрель күні біздің ұлыбыз дүнияға келді. Бұл нендей тұры келу, мен мұнсын дейді, өзімді аңылып бұл. Айдар абы, енді бағалар тұрында сеше баштаған біз екенеме. Алайса, мен білем, сіздің бағаларыңызда музыкал сәлет бар бүтінісінде де дейерді. Аллаға шүкір. Ішісінде де. Аллаға шүкір. Қызығыз гүзәлді де. Ғумен әлі тұрмыш шектәшек әсінің матур жырдаған дейер. Қазіргі уақыт жырлай ма, Зиле ханым? Ейсе, өзіңіз үшін ғана ма? Жырлаған күші мен қалса ғымыр бойы, ол енді тегі мұна текілі матур жырлағанда, анан енді жырды башылай болмайдар деп өлем мен. Зиле ғымырға матур етіп жырлады. Біздің енді жыр ұшыраштырды деп өлем мен. Автотранспорт техникумда оқығанда, ана жол өз үш мәкәрістанға төгәрекілерінде үйіргенде біз енді сәхнеде ұшырашқан еді. Әм өмір бойы жұршы жер бізіне ұзата келі. Ол бейт жер сәхне біліңіне бармай, мендер концертлар біліңіне бармай, біздің табынлар да бар, ұшырашулар да бар, бәйремнер бар. Ана жұлда енді біз ешкіна аның білен біргеліп жырлағанымыз бар. Мен баян ойнап, ол жырлағаны, анан біргеліп. Баянны қолғаттасыз әлі? Тұтамыз, тұтам, Аллаға шүкір. Баян... Баян берсек әлі ойнап та бере аласыз? Ойнап та бере алам. Баянның қызғына көрмеймін да. Шонсы, баянны тошыларға керек ме? Ол ешкіна, білесің ме, қой ағыт көңіліне тынышландыра. Мен әлі ойлап қоямын да менің... Медитация орнады? Ай, мен қалса, бәлкі анда тегі бармақларының шұл неге тиюі де нендір рөл өнедір деп ойлайым мен. Мына қой ағыт көңіл үншіктер түшінгілікке беріліп кетесің, нендір проблемалар бар. Шул уақытта, шынап та, кірем де, баянны қолға алам да, мына ойнем, қалық келерін ойнем, түрлі мұңлы келерін ойнем, сонда көңілін шектір таралып кете, дүния матурланып кете. Мына жұндай зор тылсымлы күшке ие біздің талияннар, гармоннар, баяннар. Шоңал біздің халыққа қалас инструменттер деп ойлаймын. Сіз бетті футбол білінді ма оғасыз? Хоккей білінді Салават Юлаев жән. Ешір барасын ма үшінші орында дивизионда қазір? Әлбетті, әлбетті, әр бір очкасына қатылы саған барам. Шулай! Мені сен ауат. Мен қатылымен де бұйылына Салават Юлаев Ақпарстан бір тиледі алар. Юғары басқышларда. Бір тиледі деп аның енді әтнекелері бар. Ақпарс енді ол дивизионда бірінші орында ара. Біз енді тігі... Икінші орында? Конференцияда бірінші орында ара. Дивизионда бірінші орында болғанға ғана біз икінші орында әлі барамыз. Ашқалар бойынша біз бейік бастары. Шыма бірі соңғы екі ойынан тұрашақ енді Ақпарс бірінші болыр деп өлем. Біздің Салават Юлаевтың қайда болуы Сочи білен 27 февраль күнінде ойнаймыз. Әм 1 март күні тағын Ақпарс бірі ойнаймыз. Сонда енді туғандар плей-оффта кім-кім біле ойнайшағы, сол күні 1 март күні белгілі болашақ. Алла берсе. Алла берсе. Бұл оңышлар сіздің командаға да, біздің командаға. Шулай. Бізге оңышлар. Ұлы қызына Данияр деп есім құшқансыз. Оның да тарихы шулай. Мен жинақта мені бейік нық ұшы дүрге. Мен енді өзім футбол білен ғымырға мауықтым. Хоккейіні балетігі үйірмен боларақ болсам да, футболда мен әлі болса ойнарға тұршам. Қызық сынып барам, әйі балалар турнирда өткерем, жайлар бойынша өткерешек мұнала бірсе. Әм олыма есімді де, мен әлбетті Диньяр Белли лицентттан алып құштым, ансын факт, ансынды білелер. Әлден сәл білеміз екеніміз, өзімді шаққатып қоям. Айдар абезу рахмет, бұл мәғлүметлеріне енді расылаған үшін тағын апрель турнас ешіп. Бұл үшін атта үшілей мен ең үшілей айы. Бұл ма? Қызыдыр әлі ол. Бүгінде балықларда шыңнап күші айдар абай. Бұл шыңнап күші айдар абай. Бұнда бітнесе батонда шы. Бұтафор ету көл. Ат айдар абай, ат малай, ат қыздырасын сен бүгі. Ат ашылып. Мені қай ұшандым мен, өзіме ұшана башладым бүгін. Тұзда шыма біраз шыматын қалып қарады, тұзына. Тұзына башта қалып қарап, ұлылашайып шағары. Мені біздің ұлыларым шоқ әді не болулары, зерек болулары. Мені бір-екі бәрәңгі қаласын. Бәрәңгіні ұратам. Шырып тұрмады ойынды бүгін бәрәңгіне, ярар. Бәрәңгі ұшаған бардыр әлі. Тәгірәтілген бәрәңгі. Шәбен деймі? Тәгірәтілген бәрәңгі. Тәгірәтілген бәрәңгі. Ошап өсті. Біз қазір мені батонды қыздырып алабыз, әзгені. Бұл айттырабыз. Бір не қатырға түшті бала шаптан. Бір заман дұрыс сүйлерді мекен, әтейім бәрәңгі бақшасында бәрәңгі шағырып алашабыз дайын. Ол айтты, олым, үйге кіргеш, шында тезгіне нетірсің әлі, дейді. Табаға бәрәңгіні ұрғатырсың әлі, дейді, қабығы білігіне. Мен шында жауап бердім әтеге, не деп, не айтам, әте бәрәңгіні толсынша табаға ұрғатырған байын, деп. Әйттім де, бұл шында оңнады енді менің бірім сәбім оңнамаған, бірім сәбім байын. Ол аны бетінде ярып, шылай ұрғатыра керек болған. Шул қатырға түшті әлі. Шуннан оқ
ашарға пішірге білмәдіңіз. Бәрінгі тәгәрет кенде біз ярмышауына тәгәрет әбіз. Шулай ма? Юқ-юқ табаға ғаратырға деп әттілді. Табаға, иә, табаға. Әмен табаға толысы білән ғатырға ма деп сұрады маңына. Ол шын, бұлды олым, аңладым деді. Рахмат. Яра өзім қойарым деді деп әйтті. Мұна шулай. Ярар, қазір енді сіз өзіңіз қарт әти ролінде бит. Қартәти. Статус. Статус қартәти. Жамағат, сіз ойламаңыз, болат нәрсе. Нәрсе сөйлей ол деп. Аларда шулай. Менің бабай кішіні қартәти. Әй, қартәти дейді. Менің ашқа қартәти деген сөз. Деп қарт дегенді аңлатмай оны жектер мотор етіп яңғыр еді. Қартәти. Менің қалса, қартәти. Менің бір депутатлық темасынан айтамын енді. Депутат бір коллегам хатта айтып қойды. Оны София дүние айтты. Туғаш. Молайтты. Мына Айдар Харсин шуны аңғарсаң. Бұл статус, сенің қартәти статусы депутатлық статусынан да бек көпке юғарырақ деп айтып. Мына жұндай статусларға барып жетерге жазды. Ал әлхамдулилла. Мына жамағат шойттырып бір қартәти білән студия бізді балық пішіреміз. Қазір міне тостерлар ясаймыз. Мына әйләндіресің, шуны әйләндіремін. Мына бір сыйлы бізді. Әйләндіреміз. Бек шәп болашақ. Ха, әйбәт болашақ мына. Жоқ, нәрсе әйләндіре. Бұл білән ғана бір нәрсе. Ай, ой, бір нәрсе келешмес. Шинки қойнат. Ай, ой. Шинки шын бит мында барысы да. А бушин, бушин мата. Да барса. Шин тава. Шин тава. Мора да вас шин ичмек. Шин плите. Ул яндра. Яндра. Шин ипи. Ну, на кулын пишырып карам ша булмастыр ич баларны шәйрәтәләр. Йо, йо, иң беренче мин бит үзем сорадым, булай әйләндермисең дөрбит инде бит. Нәрсә белән әйләндерә кирәк бит. Димәк, җәмәгат, а, уникаль кадрлар Айдар Галимов, аш бүлмәсендә нәрсәдер эшли. Мында кадр нәрсәдер эшли генә дип әйтергә кирәк. Гумен. Майта белендер безнең. Ибәт, ибәт, ибәт килеп чыга сезнең. Җәмәгат, бу арада без сезнең барыгызга бергәләшеп, бик яхшы, бик тәмле реклама карарбыз Статус ТВ телеканалында. Аннан соң инде барлык ризыкларга дегустация ясарбыз. Аллага шөкер, инде балыгыбыз да пешеп җитә безнең. Шулай итеп, җәмәгат, Татарстанның, Башкортстанның халык артисты, депутат Айдар Галимов белән яраткан җырчыбыз белән тәки балыкны пешердек. Айдар, менә, менә, менә ул. Булдырдык. Менә, тырышкан. Безнең иҗат җимешебез. Тырышкан ташка калак. Қаққан деп айтады. Мына мында тырышып. Нық зор үлеш деп ойлаймын мен. Өзім балық боларақ, білесің, тағы бір сырын кіріп ашам. Өзім балық, өзім бек нық балық ризығын бек ятып біткен кіші де түгел бейтәлі мен. Бүгіннен башлап, мен ойлаймын. Яратырға тұры келеше. Тұры келеше. Өзің пішірген ніншекте яратасың енді жаңа. Айдар абай. Бұл матур да көріне, тәмді де көріне әлі бұл. Дегустацияны біз бірге әсіріз. Мен ғана түгіл. Қадет тәмін өзім дегустациясы мұнда біздің қатнашушыларымыз болғанда ма? Шулай ма? Олар қарап тұралар ма? Олар қарап тұралар. Олар менің бәйәні күттәр мен бейді әлі мұнда хүкімді. Мұнда біз қадетте екі күші, екі артиз, екі аққа басып, мұнда... Мұнда мені біле күрешірлік күші тапмадық біз. Тапмадық, міне. Бүтін кіші пішіре біләміз дей. Бір Айдарға айдарға айдарға. Не пішіре біліміз дей, шылай болғаш. Екінші тапыр күрешке келен мен. Күрешке әзір. Мұсық, мұсық қабымлық. Так, қабымлығы бар. Бұл балықтың кісері керек болшақ бізге. Так. Қойнар, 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 қойнар. Файлға бар бит, файлға бит. Өзің білесін. Бұл балықтың қазір біз кесеміз бір әдішім. Бір мінші пішіп шыға. Бік тез пішіп шыға. Бік жайлы рецепт. Ой, шын дейтем де бұл ау. Тәмді көріне бұлай. Шынан сен? Тәп, шын. Тәмді көріне бұлай. Тәп. Мен ал қалса, пішкен бұғай бұл. Пішкен, пішкен. Бұғай деп айтам енді. Енді бұлай тұрышуға да пішмесе. Мен тұрышуға шын аптам. Бір әлі шыңа қалып қарасақ, қазір ешті ешек. Тәп, өзім әді антырға ярамай. Тәгі Иван Ургандың смат тапшырлар, соларының қатырға түшірдім мен. Онда, әй, пішірді, пішірді, сонан шын дейтті әмінейті башылар. Жанат ташылай мекен ұлдып күлейді. Қазір мен қатик шырып қарай бетшін. Қарай бетшін. Қаштап, әлі бір әлеші болса. Мұнда башта сен ашап қарайсың дейбет. Қайдыр бетінде? Ярар шолай болсын әлі. Дірістен де. Пішірушілер табылар ол, әмін шынды депутат бірген әді. Мен әкулден тұпақсы келі аның, шәпті балқымыз ашағымыз. Шолай ма? Бүкіт әбіз. Айдар абай. Шәп. Мұна қошарға бұла. Мұнда ип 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 Чөнки пішіре білем. Башқа ебірін пішіре білмегайш, нешем.
Ну, берәр интервью да язырсыз инде. Ашарга пишергә булат иретте ди. Әме? Артыгы кирәк түгел. Шулай итсәгез шул җитә. Так, кая әле безнең фольга эчендә пешкән балык. Фольга эчендәге сәтәмне булган әле рабай. Азон сүзен кыскасы, безнең балыклар пешкән. Шәп. Мин шуны гомудан катлыйм. Булат. Беренче сезнең беренче чирканчык. Беренче адымларыгыз белән дип әйтик. Аш пешерү өлкәсендә көчле, көчле адымнар. Өлкәсендә, аш-су өлкәсендә менә шулай бик көчле булды. Әле бәрәңгеләрне тегә, булай тәгәрәтергә була, ярып тәгәрәтергә була. Аңсында ярар. Сез тартмыйча да. Әле монда рецептлар саны китсә, о, бик хисап. Анда мондый тагын шымартасыгыз килсә, үзеңиз тапмас кая килергә икәнбез. Шулай бит, беренчедән. Шулай. Айдарабыз Сабылашылан 2-1 турында сөйлешеп калган икәнбезнең. Беренчесе без әле очрашачакбыз. Бу мен бик күп артистлар җырлашлар һәм әлбәттә сезнең белән. Ул да булса 21 апрель көнне Татмустава телеканалының премиясын тапшыру тантанасында. Алла берсе, алла берсе, ул инде традиция. Әйе, традиция. Кем бара хәзер? Алар бездә булыйм. Яз, язларын чарашырбыз. Нинди җырлар башкарачаксыз? Айрым җыр әзерлисезме? Яисә инде ел дәвамында башкарылган җырны? Күңелгә ошаганрагын башкарырга тырышабыз дип булыйм. Алайса, әле инде бөтенселәрне ачып бетмик. Ләкин сез анда булачаксыз һәм ул чара турында бер-ике сүз әйтеп узаласыз, шулай ук. Әй, иң мөһиме шушы планлаштырган көнне, планлаштырган вакытны очрашырга ясын барыбызга да бергәләшеп. Һәм күңелгә якын булган җырларны күңелләргә җиткерергә китеп, тамашачыларга башкарырга алсын. 21 апрель көнне Пирамида күңел ачу үзәгендә Татмус ТВ премиясе тапшыру тантанасында бик күңелле булачак, бик җырлы булачак, бик тәмле концерт булачак. Алла берсә. Мысы болды бір, икіншіден Айдар абай. Біз сізіне сын бұл сәтте айтамыз, шынки кеше болған туған күніңіз білен құтлап. Тапшыру бізға сөзімізді тыңлап келген үшін. Тапшырудың ең көңілді мезгілдеріне келіп жеттік. Ең рахат, бүтін қонақлар ярата тұрған мезгілі ол, мына жұмды. Мына, мына бұл пылау ішін деген, мына қазан. Қазан, пылау ішін қазан бөлек айтамыз. Бик яхшы, бик әйбәт, 4.5 литр. Бу сезнең гаиләгә җитәргә тиеш дип уйлыйм, әгәр дә инде гаилә зур. Ие. Ну, җитәр дип. Дусларыгыз да килә торган булса, зуррагын да биреп җибәрегез. Урамда пешерә торган ушак ягып, соң газда идә рәхәтләнеп пешерергә була. Рәхәтләнеп кулланыгыз, безнең тапшырыбызның спонсоры Кук Марамет Алсавыт Саба заводы. Ашык оценка режимы әйтә, әлеге бүләк сезнеке, һәм инде спонсорыбызга тамырка зур рәхмәт әйтәбез, һәм табаларны сайлаганда, гомумән аның продукциясын алганда төбенә кара кирәк. Менә Асус Кукмара дигән фирманың шундый язуы бар, һәрбесендә Кукмара. Җәмәгать сезгә дә кагыла бу. Һәм инде бөтен эфир халкына да, анда яшәүче безнең милләттәшләребезгә дә кагыла. Килегез безгә, бездән дә шундый бүләкләр алып китегез. Һәм инде бик теләп сезгә тапшырабыз. Рәхмәт. Эх, Кукмара, Кукмара. Гаилә бәхдә ие. Эх, Кукмара, Кукмара, ярагаймасын ара. Сагынырсың сарайыр, ул ситләргә китеп бара дигән бер җырны хәтергә төшерик. Һәм рәхмәт дусларым. Яңа очрашуларга кадәр дип әйтәбез дә бит. Ышанабыз. Иҗади уңышлар. Һәм яңа бүләкләргә кадәр. Тагын бер кат сезгә. Гаилә бәхете, беренче чиратта гаилә бәхете теләп калабыз. Гаилә бәхете, иҗади уңышлар. Рәхмәт. Һәм Алла берсә, Алла берсә киләчәктә тагын очрашырбыз дигән, бу бүлмәдә очрашырбыз дигән өметтә бүгенгә саулашабыз. Безнең белән безнең яраткан җырчыбыз, популяр җырчыбыз, йолдызыбыз шул мәгънәсендә инде Башкортстанның да Татарстанның да халык артисты Айдар Галимов иде. Айдар абый, рәхмәт килгәнегез. Рәхмәт. Рәхмәт дуслар. Сау булыгыз дуслар. Тәмле яшик, тәмле ашик, тәмле крәш тапшыруын Татмус ТВ телеканалында һәрдаим күзәтеп барыгыз. Сау булыгыз. Пока.